Taha Bey Gebze'den gelen horlama protezi kullanıcısı hastam. Yaklaşık 3 aydan beri kullanıyor. Hemen gelmişken birinci ağızdan soralım. Öncesinde ne gibi sıkıntılar vardı? Protezden sonra neler değişti? Öncelikle uyku problemi yaşıyordum, baş ağrısı yaşıyordum. Gün içerisinde uyku atakları, yani araca binerken çok kısa bir mesafede bile uyku atakları yaşıyordum, baş ağrısı yaşıyordum. Yani hayat kalitem düşmüştü, bunun farkındaydım. Ama işte Tuğrul hocamızla tanıştık. Bu Aperein sayesinde ne baş ağrısı kaldı, ne uyku atakları kaldı. Uyku kalitem yükseldi. Akabinde yaşam kalitem de yükseldi. Gerçekten harika bir buluş bu diyebilirim. Öncelikle Tuğrul hocama, sonra da ekibine teşekkür ediyorum. Tavsiye ederim. Hiçbir ameliyat dahi gerekmeden ufak bir işlemle bütün hayatınız düzene giriyor. Gayet güzel oluyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun.